بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en jarnii mo e neemaaji makko ɗin, e moƴƴereeji makko ɗin. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala mo woni e juuɗe muɗum firtagol fii ndee ɗoo tagoore. Ko kanko jeyi ndee tagoore, sinci nde fii yo nde rewu mo, nde wootiɗina mo, nde qirro Allankeyaagal makko ngal e kala waqtu, e kala saa'i, e kala nokku. En jarnii mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala tawnuɗo en ɗii ɗoo tereetiiji, ɓaawo waɗangol ɗii ɗoo tereetiiji mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Musidɓe julɓe tedduɓe, hannde ni nii hiɗen e 29 Rajibi, janngo alatti, inchallahu ta'ala, ko 30 Rajibi, maa ɗum 1 sabbude suumayee. Ɗum non, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tawnu en lewru suumayee ndun, o arsika en waɗugol ko wi'aa kon e mayru, o jaɓana en kadi golleeji ɗin, o arsika en tawegol suumayeeji heewɗi bi fadlihi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqi. Hara hiɗen yewta ɗoo seeɗa ko yowitii fii jaɓɓagol lewru suumayee ndun. Ko honno lewru suumayee ndun jaɓɓortee? No jeyaa e ko lewru suumayee ndun jaɓɓortee, jaɓɓoragol ndu hoorugol ñalaaɗe heewɗe e nder nduu ɗoo lewru darotoondu janngo maa faɓɓi janngo sabbude suumayee. Tippude e hadiiseeje jeego arɗe, hadiiseeje Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hadiise arano on, ka Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu filli, o wi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, hari hiɓe hoorayno sabbordu suumayee ndu fow mayru. كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شعبان كله. Hiɓe hoorayno sabbordu suumayee ndu fow mayru. E riwaaya goɗɗo goo, hari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شعبان كله إلا قليلا. Hadiise ɗimmo. Hari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe hoorayno sabbordu suumayee ndu fow mayru, si wanaa seeɗa. Hadiise tammo on, ka hadiise Anas kadi hahin, wonɗo ka Sahihayn, wondema hari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama كان يصوم حتى يظن أو يظن أو نقول أنه لا يفطر. ويفطر حتى نقول أنه لا يصوم. Oo hadiise ɗoo, hiɓe addi mo ka dammugal Sahih Bukhari, e dammugal yewtugol fii ɓural hoorugol sabbude suumayee. Holli wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ko faandaa kon e hadiise on, hari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama hino hooraynoo sabbordu suumayee, sahaaba en ɓe sikka o taƴataa haa ndu lanna. Yaani, tawa le o woowaa hoorugol lewru haa ndu lanna sinaa suumayee. Kono o hoora nduu ɗoo lewru, ɓe sikka wondema o taƴataa haa ndu lanna. Tellement ko o hoorata ñalaaɗe ɗuuɗuɗe e mayru. Hadiise nayaɓo on, hadiise neene Aisha, radiyallahu ta'ala anha, e maaki wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama hooraali lewru timmini haa hannde sinaa lewru suumayee ndun. Kono non, alaa e nder lebbi hedditiiɗi ɗin, lewru ndu ɓe hoorata ko ɓuri ɗuuɗude kon e mayru, wano nduu ɗoo lewru. Ɗum woni non, si innaama ko ɓuri ɗuuɗude kon e lewru, mi anndi balɗe 15 en feƴƴay. Balɗe 15 en feƴƴay. Puisque ko fewni wi'uɗen balɗe 15 en feƴƴay, ko ɓay no tabiti ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ka ɓe hoori balɗe 10 donkinɗe ɗen fow majje ɗe jokkindira. Jooni non, si ɓe hoori balɗe 10 donkinɗe ɗen ɓe jokkindiri, yaani jeenayje ɗe lutti ñallal gootal ñande julde nden. Haray ɗoo en anndi ɓe hooray balɗe ko fanɗi woo, ko fanɗi ɓe hooray balɗe 10 naɓi dow, fii yo ɓe waawu hoorugol. Wi'ote hadiisi neene Aisha woni ka dambugal makko, fi baabihi, wondema hari ko ɗon ɓe ɓuraynoo hoorude. Yaani ɓe ɓuraynoo hoorude balɗe 10, yaani ɗen feƴƴay ko ɓuri fanɗude kon e tafsiraaji ɗin. Maa wi'en aksara minhu, yaani ɓuri ko minhu on hara ko rutti ko e lewru ndun. Yaani hara jooni ko ɓuri ɗuuɗude e mayru. Hara naa e sha'an on. Si en jooni minhu, ko e sha'anu Nabi sallallahu alaihi wasallam, damir on ko rutti ko e sha'an on. Hara naa e shahar on. Haray ɗon anndi ko lewru ndun. Ko ɓuri heewde non e lewru, ko bee bona balɗe 16. Idan, woni hadiise nayaɓo. Hadiise jowaɓo on, haa hin kadi hadiise neene Aisha, radiyallahu ta'ala anha, kamɓe maaki, wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe ɓe yoɓiino e balɗe ko ɓe ɲawlatunoo kon e nder hitaande nden woo, e nder lewru sabborde suumayee ndun. Sabunaade ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hebbinayno hoor kon, woor kon e ndun ɗon lewru. Idan, hadiise jeegaɓo on ko hadiis kadi ka Anas hay e Abi Hurayra e ko hinaa, ka ɓe wi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hari ɓe hoorayno sabborde suumayee illa yawmayn. Ɓe hoora, kana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yasuumu sha'bana kullahu illa yawmayn. Wo ɓe hoorayno sabborde suumayee ndu fow mayru, si wonaa balɗe ɗiɗi. Idan, balɗe ɗiɗi ɗon haray ko 28. Ɓe hoorayno balɗe 28 e mayru. Ɗun non haray, eɗen haani wattande yiide e hoorugol ndu ɗoo lewru. Ɗun haray musiɓɓe julɓe tedduɓe. No tabiti hadiisi goɗɗo goo kadi, ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lanndaa ko fii honɗun ɓe hooranta sabborde suumayee ɓe ɗuɗɗina. Ɓe maaki, ko waɗi ɗun, ko tawde golleeji ko jiyaaɓe Alla ɓen golli kon, ko golluɗen kon fow e nder hitaande nden, ko wi'etee kon dépôt, dossier, bilan, ko golluɗen kon e nder hitaande nden, ko dépositee ɗun e nder nduu ɗoo lewru e 15 arane ɗen. Woɓɓe wi'i ko jemma 14, weetude 15. Ɓe lanndaa kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko fii honɗun ɓe hooranta sabborde suumayee ɓe ɗuɗɗina. Ɓe maaki, ko tawde ko e nder nduu ɗoo lewru golleeji meɗen ɗin naɓetee ka Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɓe yiɗi nde golleeji maɓɓe ɗin no naɓee ka Allah subhanahu wa ta'ala, hara hiɓe hoori. Ɗun non haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en jarni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wonɗo firtude ɗii ɗoo ɲalaaɗi, e ɗii ɗoo duuɓi, e ɗii ɗoo alhaaliiji, ko o tawni en, yo o tawnu en hoorugol ɗee ɗoo balɗe ɲalaaɗe arooje ɗoo, o tawna en ko ɓuri ɗe kadi hahin, hoorugol nduu ɗoo lewru suumayee, tawna en timmoode nden fow muɗun, accita en hoorugol suumayeeji buy, waɗana en ka mandakeeji. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴo e meɗen, haa moƴƴora en waɗugol en jiyaaɓe makko ɗoftiiɓe, rewooɓe mo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Haray en anndintinay ko en gootoɗen daraade, wonndema nder nduu ɗoo lewru, haanaa ka balɗe 15 arane ɗen feƴƴa, hara no woni julɗo e julɗo taƴondirɓe. Sabu naade si golleeji ɗi naɓaama ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jaɓay kaydiiji ɗin déposé si wonaa yimɓe taƴondirɓe ɓen. O wi'ay, ɗii ɗoo kaydiiji ɓee ɗoo, nattee ɗi ton taw haa ɓe moƴƴintina hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Ɗun non, on tigi anndaa si kaydiiji ɗin artiraama ga, ko honno haray ɗen anndi si goɗɗo jontaama, o déposé kaydiiji nokku goo, jontaama kaydiiji ɗin, hay si ɓe inni mo ko yo artiroy ɗi ɲalaande maani, haray himo maapii ɗoo nden ɲande ko honno wonata, naafi non si hinaa kanko jogii ɗi. Hara ko goɗɗo goo jogii ɗi, anndi ko malaykaaɓe ɓen jogii kaydiiji ɗin. Si ɓe innaama ɓe naɓu ɗi ton haa moƴƴintine, en anndaa ko no heɓata hakkunde on tigi e ɗun ɗon, mo waawi mayde, hino waawi piiji buy no waawi waɗde ɗon, hara kaydiiji makko ɗin déposaaka. Ɗun non haray ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en, o moƴƴintina en alhaaliiji men ɗin, o asike en yiɗugol, yiɗangol musiɓɓe meɗen ɓen, yiɗondiral e anngal e taƴondiral. En anndi taƴondiral no newnaa ka Lislaam, ko naa e feƴƴu balɗe tati, a taƴoto goɗɗo so waɗi ko boni, a waɗi, o waɗi ko sariya newnaa, maa waɗi ko haanaa, maa ko welataama, e no newnanaa, e hay ɗo a waawi innaa no newnanaa on tigi taƴagol mo e nder balɗe tati, kono hara feƴƴaali balɗe tati ɗen. Non, haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsiku en hoorugol ɗee ɗoo balɗe e sabborde suumayee nde daraade ɗoo. E ɗen geni, si tawi on tigi hoori balɗe 15 arane ɗen, ɓay ko ɲande jemma 10 e, hono wiyetee lan, jemma 14, 15 on golleeji ɗin déposité ka Allah subhanahu wa ta'ala. O hoori kadi waɗde ɗon alkamisa e tenenje ɗen. E si ɗun ɗon hawtindiraama, wattaama e hoore 15 ɗen, ɗo e konti ɗiɗi hoori jokkindiri ɗen. Haray ɗun ko fayda ko wiyetee kon lewru no feccike. Haray yaadi e konngol ko Imaam Ibn Hajar wi'i kon, e wonndema ko faandaaɗo hoorugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam lewru e lewru ndun fow ko faandaa ko hoorugol ɲalaaɗe ɓurɗe ɗuuɗude ɗen. Ko ɓuri non ɗuuɗude kon ɗen anndi haray 15 on feƴƴii. Ɗum non ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hawrinde ko yo yarli, o tawna en ko feewi, bi fadlihi wa karamihi wa ihsanihi. Hada wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.